Cov tais haj yog cov no, tom tsev muaj ne ho. No cov kwv tais hais tias cov ua nav kaw. Tom tsev muaj twg no? Cov no muaj tag hiav. Kuv pum, cov no kuv twb pum lawm. Tom tsev muaj twg no? Tiav zoo. Tim toom puab tiab ne, tim kev mus txav ntoo ne. Es puas txwv txwv? Yog twb yam. Tus no mas yog cov no tag tus no yog Thaum puas puab cov kws cov mob tuag tes tuag tes li nam zeb num suav ne. Yog txawv nyag. Ces nam tuaj dloj lug cog ne. Tus no, cov no tom cov pob tw xav muaj tej toj ne. Tus no txawm, tus no tus nploov nws txwv ntev. Tus no cov nploov ntev ntxiv na. Tus cov nploov tuaj me, tus cov nploov nyag nyag. Zoo ib yam. Zoo ib yam. Ces nam cog cog no, ces nam ces pum cog qos cog muab tej ko cog tej qos koj puav leej ces nam cog, ces nam cog qos cog thooj ne. Ho tus no no mas, tus no nws laib yam hab tab lug nploov nws paiv ib ntxiv. Hab tus no lug kua miag ne Yab Nyum. Tus no pliag hlo ces lug kua miag ntawm no ne. Tus ko txwj lug kua miag. Yog koj mas cog mas me paub tus koj los ua cog mas cog mas cog. No ces nam cog lug ces nam mus tau tes cog ua mus cog mus cog mas no kuv kuj lug ces kuj tawm. Ces mus muab tshuaj quav tawv. Tshuaj me nyuam los, tshuaj me nyuam tsis coob los mus. Yuav mus tom koj mus, mus nrog koj mus tim hab laj koj mus. Txhob txawv, txoj no yog tshuaj tsis ntau hais ne, koj yuav cov coj mus mas. Cov txwv yog koj yam no las, coj yog dlua ib yam los. Ua, tas yog tuaj cov no los. Hab yog ne. Na cov no yog cov tom tus yawm yij puab qab txij tau mus ntau ntau. Cov no mas coj tom yawm yij puab qab txij tau mus hauv cov mas txwv yog cov no ne. Ua, yog li tas yog puab cov mas thaub pob luj ua koj cov luj tag sub. Luj hab tab mas cov no txawv lawm os. Tas yog tuaj cov no, yog cov no txawv tas koj tas li cov mas peb paub tsis ntuav, ntuav ntuav es coj lug haus. Tag ntuav ntuav thaum twg yuav ntuav ntuav thiab ces coj hlo lug peb dle nplooj no dle nplooj ho tus nam muaj lub qhov muaj Muab ua cas haus no ni na tais tuaj. Muab yog tsau kiag haus xwb. Dlawb ib tug kaav xwb kaj. Txheem tais, tais yog no tais nim cog ntau tag tag no. Nyob koj yog mos cog no. Na puas yog cov ua paj dlawb dlawb ha? Cov no mas tom peb mas cov no, cov no, tus tshuaj no ne, tus tshuaj ntxhab sab ko ne, tom peb twb muaj no, puab tub cog ntau ne, tais tswb puab tub ib tsob lu lu ne. Mos cog no. Kub mos lwj, kub mos lwj no, kub mos lwj. Zoo zoo tshuaj mob plawv no. Tshuaj mob plawv. Mooj mooj tshaj mooj qub cog. Mob plawv ces muab cog lug tso haus, muab cog lug ua noj haus no. Ua noj khoob xwb los muab xyaw. Es cov nploov, yog tuaj no ces kuj nkhaus nkhaus no, zoo zoo kaus tab mas txawv ne. Cov nplooj rau kaus mas nws tsis tuaj, nws tsis muaj cov ncau ntau ntau no. Tus no nws tuaj ces cov nplooj ntev ntev saum no ne. Nim cog ntau them tshuaj, yog no tshuaj dab tsi no. Tus no tuaj tus kws puas tab hais cov ne. Tus no tus kws tas tshuaj, no ne, hais tas tub no qab. Tus tiam muaj, tsis yog, tus no yog tus txawv.